umfundisi You must ask yourself whether the reverend, nomthuthuzeli wakho the teacher and your comforter, uphi. where is he? Hayi ngixela inyani nomhlunguna. Just tell you the truth, whether it's Hayi ndiyaunderstanda le nto xa sowukhuphukile ngumfazi when you are tired of your wife, ikunike relief laa nto yalaa degree of divorce. that decree of divorce gives you a relief Ikunike noko ne-right yokuba ungakuhambahambe. and gives you the right that you may go and wander around. Kodwa umbuzo uthi But inyani le. is that the truth? Hayi ibuhlungu nalapha kum. It's painful Futhi in kuba me, ibuhlungu kuwe kuphela. not only that Ibuhlungu you, apha kum ndithetha. and to me, I'm speaking about it. Ibeka kakubi nale. Ingxaki andikwazi uyibaleka. The problem is that you can't run away from Kubi it. kum ingeni. It is me, it is in me. Kodwa uma bendine-chance But either I had a chance, ngenza iba nendlela yokuyibaleka le I nto. will have a way to run away from this. Uyabona kulaa ndawo uye kuyo. You know what? That place where you are, Kulaa ndawo uye kuyo the place where you went, uyothuthuzelwa phaa qha. there you just went there to be caught. Ayisuki le nto indoda kanoziswele. It does not move away this thing that you are husband. No, no, Not